Asante sana. Ntwabatisete gose mbuya twakorete? Mwanchire naende emiaka kianda agenderere gocha gotokwana iga? Ng'orokia nge emiaka kianda ya simba kera omonto iga iga kera omonto iga iga mbuya mono sana. Bwana gavana abagirange bagwanchete mono sana. Na inche nkogotebia inche ase amarieta enkoruku Vincent Marube nkeere chitago borabu igo onde omosemia bw'omogavana aria ecounty. Takorete buya kong'a egasi? Takorete buya abagirango baminto? Na inche abagirango baminto tiga mbasemie iga. Engaki y'okonakoria amang'ana amange amange amatanga goeta ne chichiiro yaerire. Engaki tore ney'amagenderero. Abagambi baria bagocha bana korama abande, bana koria amang'ana mia moja ase esekendi, batebie bakore amagenderero. Mwancheranire? Mwanchire batige omogambi oito akore amagenderero gaika bogirango? Atoretere chibasari, amariogo chinyagitari, chipara chiremwe. Mbuya mono sana, mbuya mono bwana gavana thanks so much nayachire mbuya mono ase okobeka abanto bao mbuya mono. Asante mwa MCA naro onde orema aba MCA. Mwagokia simba ochire kobakwania? Simba abanto aba nabanene bagwakera ekura, naende bakagwakera. Igo egento toratake buna abagetenga, ebinto biria twase twabitigerete, echire ensu buna gari yere enusu, chibesa nchiarenge ime, gaki tegwansa? Chibara nchigwansa? Mbuya mono ase engencho ogocha kolaunch chibasari iga iga Getenga. Intwe abanto ba Getenga noo tore magega yao. Mbuya mono Nyasae agoseseni. Mbuya mono. Ebiririato omorimo omogambi bono aye intwe direct gwancha amaneno ya kelele intwe igaa buna gwachire ase abanto direct egasi echake direct orore buna abagirango aba nabaya abagirango nabaya emiti engiya eyio ekorokwa ekwach ekogenda ng'ora ng'ora mwaigure amang'ana ayio simba nere naende emiaka egocha ikomi naende esimba mwaigure amang'ana ayio intwe igaa kabisa kera rituko.